Itu nggak ada itu. Di sini harusnya udah dimasukin lensa ya. Yang Oh enggak ya, ya, sebelum bro, iker di setting gitu teh. Bagi kita tetap lensa punya aja supaya memang oh ini kayak harusnya ada lensa masukin lensa. Ah, memang bapak. Ya nggak apa-apa nanti. Kita nggak bilang sih. Terus orang di situ bisa tanya. Oh foto aja gini yang kemarin lo gini. Oh, Foto aja itu. tapi di saya udah nggak ada pak. Oh gitu. Soalnya kirim langsung beres.